Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, terima kasih ngagai bala kita ke bisi ninga tusun 37 menyadi ba siri danji Pengau Libau Ensera Anak Keling Ngayau Anak Raja Remaung Kujung ke agi. Nya alai diatu ku nyambung tusun 38 begulai enggau kita ngambi ke kita enda belala au aaa enggai ke nyu munyi ku aku nya tadi nyu enggai jenuh dalam ati ni. Nya alai ba ujung tusun 37 dia da ku leka ke sentang. Bujang Langai Tingang. Iya ke nyambut tubuh apai iya semudah digasak ke remaung pichak sepiak nya tuai remaung orang nyedia nya enda sengapa rebak serambau enggau sa garai suba tang iya ulih idup. Reti nya bisi runding mih munyi ku aku. Nya alai Bujang Langai Tingang, iya ke nyambut tubuh apai ke ngerebah ke terimpu semudah ke degasak ke keramak mua ke hari belakang mua ke hari kanan. Nyadi bala bukai ti diketekenyit meda emparan nya bur sebayan ke baka nya dia lalu nyemak ke diri empu ngagai Keling. Nyadi Bungai Nuing enggau Laja menyadi seduai iya bediri laban meda bala remaung agi bisi din deperabung enggau detanju. Huh. Engka bala sida nya tekenyit meda emparan nyebur sebayan ke baka nya. Dia deh Keling lalu bejaku enggai sida iya nemu. Anang ngachau kita lak ka aja. Anang ngachau. Nya ipa dikemua ke ari atas nya. Anang ngasuh sida nerjun teketempu ke tanah. Dom, pia ku Keling bejaku enggau Ajuk Raja Burung. Iya ke begulai enggau nyambar menau lelang. Anak ne ingat, suruk baru rumah tu peda ke ari belakang. Udah nya lalu selup. Pia ku Keling bejaku ngagai sida dua. Laban mua ke ari mua tu lagi ka selup, mua ari ulu ka selup api memagang. Nya meh Keling lalu madah ke sida iya. Ngajar semua sida chara nyelup ngena ajih ke ari menua Panggau Libau. Nya alai Ajung Raja Burung ke begulai enggau nyambar menua Lelang duai lalu musin ke belakang. Nyadi Laja ninga jaku Keling nya seduai Bungai Nuing ngasuh ke dasuh Keling nyelup. Pia mega pungga lalu belanda kili ke enda tau enda ditunu rumah panjai. Bayak orang dia ke idup enggau ke enda kini nya utai ke datur Keling memagang. Nya alai nyu ngenang emparan nya bur sebayan tadi menyadi ke disambut anak iya Langgai Tingang. Nya Melanggai Tingang lalu bejaku enggau iya. Udu deh apai. Udu ku anak. Belakang aku lengan aku. Aku enda ulih mansutka nyabur aku. Ngai enda enggai di medum berundingka. Leka ka aku dom. Leka ka aku. Pia ku Nyabur Sebayan bejaku enggau Bujang Langai Tingang maya tu. Nya Melangai Tingang kasih endar meda apai iya darah apai iya dasai ke amat tenyu mirah angat tubuh apai iya dipegai Bujang Langai Tingang. Nya malu malik. Langai tingang ngagai pichak sepiak maya tu. Enda mukai-mukai deh menyadi. Dia deh. Bujang Langai Tingang iya lalu malik ngagai Bujang Rait. Iya ke benung depelung Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang di tengah kelang. Mata Bujang Langai Tingang mega iya lalu malik ngagai pichak sepiak ke udah bebali penuh nyadi remaung. Dia Bujang Langai Tingang menyadi iya malik semua orang lalu jari iya megai marik iya. Marik ke dibeli diberi ini ari menua Panggau Libau digenggam iya rat maya tu. Dia iya lalu bejaku, Enti amat aku anak emparan nyabur sebayan. Enti amat aku mensia ke dada ke dunya nulung mandung orang ke patut. Tu maya iya maya ke patut. Aku datai ukai sengaja ka bemunsuh nempuh orang tang ti utai patut aku enda ngenggaika enda ulih ngendaka. Nya alai bala peninga semua. Sepengudah iya ngasaika apai iya enda alah, enda ulih ngelaban agi, dia deh angkat Langai Tingang lalu bediri. Bediri singkang kaki Bujang Langai Tingang depeda tanah ke endur iya berindik ulih ngampuhka buku ali iya. Gegitik tubuh Bujang Langai Tingang nyentuk ke iya besatup enggau tubuh pichak sepiak tuai orang ke dia. Tang remaung pichak sepiak sigi berantu ukai baka ke terunding tua dia dejari remaung enda mukai-mukai jari nya tadi lalu ngugut marit. Enggi Bujang Langai Tingang. Genuk mit ke ngembuan seribu titik ai ambun chiru. Dia demarik lalu putus labuh ke tanah maya tu. Tu ke ngasuh Bujang Langai Tingang menyadi. Ati iya enda nemu aku agi ka nyema kelebih ngelui ari nya. Meda marik diri empu ke kesayau kia kelabuh ke tanah. Dia Bujang Langai Tingang. Iya lalu mengkenduk ba tanah. Lebuh iya mengkenduk ba tanah kenu konsra. Dia iya ngingat ke jaku aki iya Kemping Padi Bujang Belimbing Besi ke munyi tu jaku Kemping Padi. Tempap uchu. Tempap tujuh kali tanah lalu pinta kangau padah ke nama utai ke patut. Nya utai ke enda tau enda dikereja. Nya alai, nyerumba gaya hari maya tu, nitih ka ti Bujang Langai Tingang pantap tesap ngelayang. Uchu Kemping Padi Bujang Melimi Besi Uchu Junau Semalo Lemai anak Emparan Nyabur Sebayan. Enda mukai-mukai, Bujang Langai Tingang iya lalu nempap tanah menua nya tujuh kali kenu konsra. Tempap iya tanah tujuh kali. Denya iya lalu nengkadah ke mua iya empu ke langit. Dia Bujang Langai Tingang iya lalu mekenduk ke baru mua iya malik ngagai apai iya. Malik ngagai semua orang ke bisi dia, udah nya baru iya mansut ke jaku. Jaku ke enda tau enda disebut iya maya tu. Tu meh utai ke dianti Keling, utai ke dianti Emparan Nyebur Sebayan ke ngasuh Emparan Nyebur Sebayan madah ke Terimpul Mei. Aki aku Kemping Padi Bujang Melimbing Besi. Tu maya ku aki ngangau ke di. Pansut ke menggi aku. Enggau tu aku ngangau. Dini-dini endur dia aki. Aku bujang langai tingang. Pantap tesap ngelayang baka kilat nyelambai petang. Pansut ke utai ke patut ke dikena aku. Tu minta ku diatu aki. Ukai nanya agi aku minta diatu. Nya meh peninga semua. Dia Keling Gerasi Nading iya lalu manjung ke langit. Dititih ke bala orang bukai ke kalau panjung Keling. Ke tanda bala bukai mega nyelup rumah panjai. Rumah panjai Raja Menua Remaung nya dia lalu diselup bala orang Panggau Libau. Nya alai api lalu mau. Dinga lalu beguntur munyi. Tanah mega lalu dibanchak kilat ari langit tinggi. Dia tanah lalu merekah kenu konsra. Nitih ke tanah ke merekah dia lalu bejaku pansut utai ke memunyi ari tanah nya ke enda disangka enda disadang sida iya. Lalu jaku nya munyi tu pansut ari tanah ke tempap Bujang Langai Tingang. Uchu ke dikesayau ke aku. Enda ibuh dipinta, enda buih ditanya ke sepengudah tu tempap aja di tanah tujuh kali. Tu meh sumpah iya uchu aku, Bujang Langai Tingang. Peda palik lalu ambi lalu gena lalu kena. utai ke pansut. Ari tanah ke merekah tempap Bujang Langai Tingang menyadi peda lalu pansut utai beapi-api ari tanah nya tadi. Tu iya uchu ditaruh aku. Enggi apai di ari lubang nyawa. Nya memparan nyebur sebayan nyadi iya lalu mekechit. Ngelawa anak iya, Bujang Langai Tingang dia emparan nyebut sebayan iya lalu mengkenduk mega menyadi iya lalu ngelangap ke nyawa diri empu. Pansut de nyabur sebayan ari nyawa iya ke seperangap ke iya peda mega siti agi nyabur sama pansut ari tanah. Nya menyabur indu ke disebut Langai Tingang. Ba api-api pansut ari tanah. Nyabur sebayan mega pansut ari nyawa apai iya. Lalu anak enggau apai seduai iya sama begulai. Bujang Langai Tingang iya lalu mekechit nyengkau duku diri empu ke pansut ari tanah datai ari panggau sebayan. Nya alai ngagai bala kita peninga semua. Tu meh chara. Duku indu nyabur indu Langai Tingang mansut kediri empu. Ari ensera Bujang Langai Tingang kita begulai enggau aku betanya tanya bekeni enggi Langai Tingang. Mayuh meragam ke pansut ari langit mayuh meragam pansut ari nyawa baka enggau apai. Bisi meragam pansut ari tanah. Tu maya. Tempap tanah tujuh kali. Duku Langai Tingang deka pansut laban ditaruh rat ditambit rapit kemping padi Bujang Belimbing Besi de Panggau Sebayan. Nadai orang ulih ngambi nya. Semina uchu iya aja ke kesayau ke iya Bujang Langai Tingang aja ulih ngambi nya ke ditaruh iya de Panggau Sebayan. Laban maya nya suba lebuh iya nganjung semengat emparan nya Bor Sebayan. Iya enda ngengkah. Duku Langai Tingang ke dikambuh seduai Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enda ditepu dalam semengat nya. Laban semengat nya ukai ke patut naruh duku nya. Laban semengat nya suba kala naruh nyabur nyabur sebayan ke dempu emparan. Nya alai, nemu meh kita diatu peninga. Baka nya, ku iya. Nya alai sepengudah tubuh Bujang Langai Tingang menyadi iya ke megai duku. Langai Tingang ke amat amat nyata dalam pengidup iya dia detubuh Langai Tingang. Lebuh maya ke megai duku nya iya bediri menyadi sama peninggi enggau Bujang Rait. Emparan nyebur sebayan mega baka nya. Seduai manak nya meh emparan nya bor sebayan iya lalu nangkap tubuh pichak sepiak tar tutuk iya ba dada menyadi nadai mayuh jaku. Sekali iya nutuk ba dada peda deh huh pichak sepiak nyu negung Negasak ke iya. Nya alai Bujang Rait. Iya ke dipelung dua iku diri menyadi Bujang Lang enggau Rimau bekengkang betubuh bejelu. Iya enda ulih ngelepaska diri empu ari kelang sabung. Tu ke ngasuh Langai Tingang menyadi iya mega lalu mekechit ke dukun sera panjung Langai Tingang amat nyengan nanchum pending maya tu. Kandar ku nyebut munyi tu usih ke mechah kebul langit. Temepur ujan tumu pagi degasak ke iya. Kaki lalu nerengkah ke terimpu dekelang. Rumah panjai udah ditunu. Nya alai nyabur sebayan iya ulih munuh pichak sepiak ke penudi sepengudah ditutuk ke iya ba dada. Dia depala mega lalu dipumpung nyabur sebayan lalu ditempalung ke iya ke langit. Tentu meh pala nya danjung ke lubang batu. Dia detubuh nyebur sebayan lalu ditegu Keling pulai ngagai emparan ke bendar ke baru. Nya alai Keling lalu murus tubuh nyebur sebayan lalu abi telih iya mega Loh Suman. Tekala nya, nya baru sida menyadi merati ke chara Langai Tingang ke deka belaban enggau Bujang Rayit. Nya Keling bejaku ke sida iya. Bala kitai anang nyemak kediri empu ngagai kelang nya. Laban Langai Tingang enda ngelala kita mega. Apu. Nadai meten ngenyelai nya. Huh. Langai Tingang ukai baka ke terunding kita, enda sama, enda sebaka. Nya alai Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang lalu kangau Keling seduai lalu merejuk pulai baru tubuh baka selama lalu diatu ke tengah kelang semina Bujang Rait huh enggau Bujang Langai Tingang. Nya melebuh sida ke malik ke pendai jalai pendai nyu dengkah kitai dulu nya menyadi au pengawa nya laban kitai ngenang pantap ungkam enggau ningkan. Bebendar dependai din. Haa. Tu ke ngasuh nyu belanda kelimbah darah ke baruh kin ke enggai ke ningkan alah jasak ke ungkam. Ngabas kai kin. Lebuh ke datai dependai amat te nyu berendam. Ngerendam pangan diri seduai dua nyu enda bepantap ngena duku. Cherita iya menyadi au aa ngaga ensera. Enda puas ati seduai dua nya ai lak ke seduai du. Keni ku menyadi au rintas keduai dulu au kala ke dependai. Huh. Seduai dua ke nyenda bepantap nya mungkam ke selam ke ningkan. Di tu ka ngambi menua aku. Ku nganyut ke tubuh di ambi melepu. Ambi kitai serumah meda tubuh ti melepu anyut ari ulu. Diselam ke ningkan nyadi nyunan nemu ku nyu perbubuk idung. Dia bendar gaya tadi nyelam ke ningkan ke ka dikelemas kia ba puak lubuk. Nyadi bujang te nya tu tadi kelimbak darah merening ke ari tingkah tebiang iya enggai ngachau. Entara idup enggau mati menya. Lama seduai dua nya beselam ke pangan diri empu ba lubuk. Nyu ngenang ke nya tadi iya dalam lubuk din bisi. Huh. Batang baya pemesai dalam lubuk din. Dia da bulih runding. Tanya tu tadi ningkan laban ke segi ditulung Bujang Tawang. Dia sirat enggi siku nya tadi tepusin ke menyadi ba entang batang ke dalam ai din. Tetanchang iya tubuh ungkam dalam ai ngembar batang nya. Tu ke ngasuh ungkam kial-kial ngulih ke diri empu enda ulih. Ke ngasuh ungkam lemas gasak ke ningkan. Nya alai, ningkan tali lalu enseput, enselur mansut ke terimpu ke mua ai. Datai deh mua ai tadi iya lalu narit tubuh terimpu nya meh kelimbak darah lalu mekechit salah iga anang baka nya ukai tachah bujang berani chara tu. Ambi baru, pia ku kelimbak darah madah ke iya. Peda nyu belanda ga tawang ari atas bujang tawang. Sama bela madah ke salah salah baka nya pala ambi. Keterubah di ngatur pengawa. Nyom kechit baru ga ningkan menyadi. Muka tanchang nya tadi siku nya nyuka lemah endar. Ditarit kia tubuh ungkam. Dia dah. Iya lalu megai duku buja tawang tersayat iya menyadi rekung ungkam. Nyung kurak eh rekung ungkam desayat iya. Nya baru iya manjung madah ke terimpu bujang berani. Alah mungkam gasak ke ningkan. Nya alai tentu kita dah nemu menyadi ke ngempu menua sigi ningkan. Nya alai leka kita entang sida tiga ke dependai lalu pala ningkan depantap ukai pala ningkan pala ungkam depantap ningkan. Ba entang ke mua ke hari ili pendai nya tadi bisi munti sebatang ne pantap iya. Dia pala ungkam lalu ditanchum iya ngena munti nya lalu dientak ke ba jalai pendai kena ngingat ke tanda diri empu udah bedengah. Pala tanchum ke dia ke kelai ke tanda. Sagi agi aku ngempu menua tu. Pala ditu enda tau enda teringka. Taja aku ngujak ke deh kaki pendai tu tang ngambi ke di nemu. Di badu agi ngachau menua kami. Tu menua aku. pia ko Ningkan bejaku lebuh maya ngujak ke nya. Ka nganti berumah baru meh ngatur ngeringka pala nya bai. Em. Nya alai ah. Mekang ne menyadi kitai semina nganti bekeni ko Bujang Rait dikereja ke Langai Tingang aja. Ka penda belala anang irau enda panjai agi ensera tu. Enggau tu ku ngeleka kita. Terima kasih peninga selamat malam. Terima kasih semua. Mupuk aku.